Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni Minggu tasadarion Imam Minggu eksaudi. Sai tangihon masyaraku ale Jehovah. Pesalmen 27 ayat 7. Topik hatuau nihalak partigor. Tapu kama masuk marede mahita sa buku ede nomor 595 ayat sada 2.4. hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai tangihon masuaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh wahu, didok rohaku, homadok, lului hamuma bohiku, atong bohim manahu lului ale Jehovah, sayunang mata buniho bohim maradoponau, Jehovah do panodang diau dohot hatuauku, tung mida ise mama biarau, Jehovah do partano batuan ningoluku, tung mida ise maahu biahaton, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehom matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoitu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom, majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gada huriam na badiai. Patok tong mahuhut rohanami, mangoloi hosahat ro di ujung, di bagasan hapor seaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 727 ayat sada. Patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang dia peugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami,
mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Maredehita sa buku Eden nomor 190 ayat 1 sahatro di ayat 2. Tatopoti madosa tatuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si roham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa mubaroha doho pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhai sani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bae tu hita hobar tu aka dosata. Jala dang di baloso tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jehovah di aka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
Maredehita sian buku ede nomor 637 ayat 1 dohot 4. Epistel di Minggu Sadarion imananianet sian Matius 10 tolu ayat 10 sahatrodi ayat 10 pitu tajahama marsika sorin. Dungi didapoton akasisian nama iba nama dok buasa marupa maho marjamita tunasida. Ai tuganu paradongan lehonodo jala pasuksuhon. Alai buaton masian naso paradongan na adong di ibanahian. Asa naung jupang madinasida nasi nuri rakon si Jesaya nama dok. Begeon ni si pareo muna do inian matua suatu samuna. Si malolong muna do marnidasanian matua sutadao muna. Alai mertua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareo muna ala marbinege. Ima sahatna. Mertua doa kena tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sabuku ede nomor 720 tolu ayat 1 dohot ayat tolu.
porsiao tai. Songon na hinatidako ni dong atas saha porsiao di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido hama pargogo na sohatu dosan. Na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Imanati dubuhon ni si Maria. Nagabe-gabea sato di porbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhata. Na tumaon na bernit. Di panguhuman ni silatus. Na may tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tubanotoru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lawa hundul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopaniak Kristen akan na badia. Doho dihayasani dosa. Doho dihatain na mandok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate. Doho diangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor ina parari Kamis. Dilanjutan non kor ama agape.
Titik na masa di Huriata di Minggon 12 Mei 2024. Na parjolo danak na sorang. Di basa-basahot tuhata do di keluarga Charles P. Siahan SE Inang Borsitumorang Eskom sada danak boru na diare Minggu 5 Mei 2024. Inganan nasida di Jalan Masjid Al-Ghafur RT 003 RW 04 Kelurahan Cibubur, Kecamatan Siratas, Manang Wik 10. Napaduahon ruas na pidda. Mulai sadarion pidda huriado Maria Alderina Borusiaturu yanakon ni keluarga James Asiaturi Inang Berta Boruhasibuan pidda tu Gereja Katolik ST Yohanes Maria Vianney Jalan Bambulung Setu. Inganan nasidahan di Jalan Pembangunan Tolu nomor 29 RT 002 RW 006 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Siracas Manang Wik 5. Napatuluhon tupak tuha perluan operasional huria. Sadarion Minggu 12 Mei 2024 patupaun ni huria do papungu tupak bahen tuha perluan operasional huria siganuk bulan di bagasan amplop tapasahat mas yelas ni roha songon parbue ni hapor seota napapaton periodisasi badan pengurus harian HKBP Resort Cibubur hari Jumat 10 Mei 2024 nasalpu nunga dipatupa audit huria fungsionaris periode 2020-2024 hari Sabtu 11 Mei 2024 nasalpu nunga dipatupa serah terima fungsionaris periode 2020-2024 tu fungsionaris periode 2024-2020 lalu jala mardala dohok dengan naniuluhon ni paddita. Sadarion Minggu 12 Mei 2024 di parmingguan pukul 10 di patupa hauria do pelantikan fungsionaris naib baru periode 2024-2020 lalu dohot seksi-seksi periode 2024-2026 aka gor-gor fungsionaris naib baru dohot seksi-seksi na terlampir boy mata jaha di titik sadarion napalimahon konpen pangulan nagok tiki sedistrik Walu DKI Jakarta hari Senin 10 Mei 2024 di patupa distrik Walu DKI Jakarta do konpen pangulan nagok tiki maringanan di HKBP Duren Sawit borhak do paditata madohoti ulauni napaunopon pertangyangan wik hari Selasa 14 Mei 2024 patuponi huriatta do pertangyangan wik sada sahat wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siwip nama jabui ima ruas wik 10 sada napapituhon Dewan Koinonia pertanyaan remaja dohot naposobulung hari Jumat 17 Mei 2024 masuk mamuse songon nasomal pertanyaan RNHKBP masuk pukul 20 WIB tuan rumah RNHKBP Wik Walu punguan lansia di minggu parjolo dohot patuluhon ganuk bulan di hari Selasa patupani punguan lansia do senam sehat dibuka mulai pukul 20 WIB diuduti dohot sermon lansia masuk pukul 10 WIB napawaluhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan maditangyang ta akka ruas ni huriatta na dibagasa parsahiton songon nang tersurat di titing ta napasiyahon panitia tahun ekumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 hari Rabu 15 Mei 2024 patupaun ni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 10 siawip marhition pinangido tu sude panitia doh utusan sian ganop wik asaromat dohoti rapoti akagor na manglehot donasi spontanitas panitia tahun ekumene inklusif doh Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 dohot gor naung pasahaton partisipasi persembahan kasih panitia Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun dohot tahun ekumene inklusif 2024 boy mata jaha di tikting ta songonima titing di minggut ta sadarion
akatiting na mangihut boy mata jaha na tersurat di warta jemaat tuhat tama na mga ramuti hita. Kor ui 3. Iudutian non kor ui 4.
Marede Mahita, Siabukwede nomor 214, Mamuka Sanaya Sada, Rodi Udutna, Tapasaha Ma Peliata Sada A, Do Sada B. Oh,
saluhutna roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata ni debata nagabe turpuk jamita di Minggu Eksaudi, imana tarsurat di Pesalmen bidusada ayat sada tolhastu ayat onom. Songon ma didok desi. Martua mahalak naso olo mangihutton tahini akka parjahat. Jalan naso olo jongjong tudalan ni akka pardosa. Jalan naso olo sahudulat dohot akka pangarehei. Say patik ni Jahoba dolo mo ni rohana. Jala say ido dipikiri rohana aria dohok borngin. Songon hau doi bana. Nasinuan di topi ni batangay. Namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung nape dangolo malos. Jala sude naniulana majadi do. Alaidang songoni anggo pangalahon ni akaparjahat. Songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Di baheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman. Manang tarbahin akka pardosa jongjong di luhutan ni akka natigorroha. Ay dita da Jahoba do dalan ni akka natigorrohai. Alay matua laholonong do anggo dalan ni akka parjahat. Ido yang go sa ni turbugi. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di Minggu Eksaudion di dokdo topik na hatuaon ni halak partigor. Molo di dok hatuaon ima martua kebahagiaan na mungkin dipikirata songon tudusan di halak batak molo dung jupang ma ima taringot tu toluha hado tahe hamoraon hagabion hasangapon ngai belas ni rohana tapaida ma namasa di umaliang tamanginang molo adong masa ada keluarga tolu ya nakonna tolu canga kareju alai nangku sada dang adong dope namar hasohotan hape nga tolu caun ngamatua dohonon bohado boy do dohonot tak berbahagia natoras nai ima sada barometer ni portibion taringot tulas ni roha namangihut molo adong sada keluarga dungi tolu ya nakon na hola na tolu mahudok terusate akan na tolu ba hona ma au mai sihirai narohana. Jadi monodong tolu ya nakonna sudi ngama rumah tangga alai adong masada rumah tangga ni ya nakonna nasodong dope ya nakonna sonang dodohonon na toras nai dia lusi napai mai mahum majolo kanido nuai pasti ada sesuatu yang tidak komplit menurut perasaan kita dungi na patoluhon hola tolu do contonion adong matolu keluarga nga soho sudah geleng na baga bedo karejo ni anakonna masuk mamuse di hatai taringot tu pangalaho ni sada helana agak jukat otik agak jugul otik sudah di bana nang peotik otik bado pakilalani na torasna sonang doa manginang tong dodang sonang pakilalaan na ay pitor mabir do sotung sirangan non iya nakokku do helaki ido pikiran alai dihatani di bata mamukasian padan narobi saat tu padan nai baru mono dihatai taringo tulas ni roha amang inang unang maju tu padan narobi tu padan nai baru hola nadong suara ni tangis ngamorulas ni roha muna hape hamu makirim doa sama riana kon anak komuna ai olo do si pata maralo se pikiran nate molo diboto de nakido lao ngalawi mana tu luar ido neng tangi sau tu luar majuawin na kan manang neng mekel juau ido kan olo do mekel hala saruangan holan tudu hala do di gerejon
Tulu halak do makatatai saya mekel ulu sa tulu rekel na nga tulu ribana lao mo lepas di gereja sarana songoni kan. Jadi mo lorong suara songoni tak enggak mai musik. Ate songon ronggur nasi pataro uden nasi pataro alai tapayu iu mamusi di bibel tahun konsentrasi mahita. Jadi molo dihatai taringo tuhatuaon di bagasan bibelta. Dangadong didok songon nakin na tulu contoh na udok koni kriteria ni halak na lau marhasonangan. Apakah itu karena supaya dia punya anak? Apakah itu hanya karena supaya semuanya baik-baik saja? Ataupun apakah itu karena anaknya belum menikah? Lantas ukurannya di situ. Dangadong di bibil tahun didok songoni ya manginang. Alani ihita mamanibangi. Hatuon na songo dia nona tahirim. Saliling hita mangulu di Portibion. Ai idunian nadong dipikirata. Bagaimanakah kriteria dari kebahagiaan itu? Holan judulnya penakin didok haluaun ni halak partigor dari dok. Hatuaun ni halak partigor lapatanna kebahagiaan orang benar. Molo didok dihatai taringot tu kebahagiaan ima taringot tu akka na olo mangiuton kebahagiaan yang tidak pura-pura. Molo didok martua atau berbahagia dalam bahasa Ibrani didok asrei. Asrei kehidupan yang tidak berpura-pura dan kehidupan yang berbahagia ini adalah impian setiap orang. Martudu maju isi na soolo marlas ni roha. Adong ali Tuhan ngelilikian na udang tangis. Tangis maju salion. Adong songoni adik tu ngadong martudu majo asa konseling ano kita. Molo sawadong do lapatan na sonari iko taboto ma ahado dasor do ujahanna asa marlas ni roha sasahalak marhatuon sasala obar tu hatani debata. Imana ni do ni parpesalmen hobar tu turpuk jamita di minggu eksaudi. Molo mengihutton akan namasa di tonga-tongata amanginang hidup bahagia memang adalah impian setiap orang siapapun dia. Ortu, ormut, inna kan orang tua, orang muda, orka, ormis, orang kaya, orang miskin, gitu kan. Suidu makiri masa marlas ni roha ibana, ali Tuhan, adong du mangigil songoni, nangpe oti-oti marngilu tidak giku na penting gajang umurhu, uparwahon pahok pukum semar pahopung sebana inna kan omanganangan percedolon sipatakan bahwa asa marlas ni roha ibana ima di pikiran na itu adalah dambaan setiap orang. Tetapi firman Tuhan saat ini mengingatkan kita jangan terjebak pada kebahagiaan yang semu, jangan terjebak kepada kebahagiaan yang terbatas. Alai mari tapi kirima hatuaon na ditawarkon bibil taon, hatuaon na saliling-liling na do, na ikon jupangan di ngolu siyan mari. Nasoboy di takohalak las ni rohatay. Ahamay na parjolo di dok, martua mahalak, nasoolo mangihutton tahi ni parjahat, nasoolo jongjong tudalan ni akka pardusa, jalan nasoolo sa hudula dohot akka pangereheinin na. Tagaris bawahi ma parjahat, pardusa do pangerehe. Sa sitong na sa tingka do sa kalas do halakon. Dangadong ibarna isarana molo pangerehi dang pardusay. Dangadong ibarna molo parjati dang pardusay sa kalas do halakon natulu. Nuaing hita di dia do kelasta. Naso ulo manghuton na sida do manang na ulo manghuton hata ni debata na maralo tu hajahatoni. Dia do sipilitota. Ini adalah penentu untuk kita bahagia. Taparahom mamanginang. Molo ruhut manang na barometer ni Portibio do tapakin na lau marlas ni roha, kita akan menghalalkan segala cara. Adong ma sada rumah tangga nahirim rohana asa marianakon. Dungilaw may bana tu pandapol. Ala adong na sukses tetanggana boy marianakon sian pandapoli. Jadi pikiran ni narlaho mardadana kokun kan. Olodo molodung 30 tahun misalnya rumah tangga 8 tahun, 10 tahun, 10 tahun. Tuhan buatlah segala cara yang penting aku punya anak. Taririma pikiranna. Jadi dibotoi bana do na masa di pandapolon. Dang nasian dalan na memang kemampuan na mandapol di sarana. Setapi dia ke pandapol. Jadi
sedia do dipakai metode na asing, setabi bibit yang lain dimasukkan ke dalam si rahim si ibu ini demi untuk supaya setiap pasien yang datang itu hamil setabi dihita manginang. Jadi ima dihalalkan. Lapatan na nga sa horong bebana do pandapoli ala diboto parjahat. Ima sada contoh. Napaduahon di parnguluat taon marmotor mahita manang marmobil. Adong ma rambu lalu lintas di Arundina. Alatai dan alaho tu lapangan tembak mabelok ibana hirana mantap piedang di taati aturan lalu lintas. Songon na aman pakilalaan na gabi di huton na di pudina manang nam itaay huton. Iman na ulo sa robang dohot aka parjahati. Itu hal yang kita anggap remeh amanginang. Kita kadang menganggap jalan pintas itu pantas, ternyata tidak semua. Maka marilah sadarkan dirimu dengan kebahagiaan-kebahagiaan yang semu, yang sebenarnya itu hanya bersifat berkala, tidak seutuhnya itu terjadi dan kekal adanya. Ido naik kon dijamoton genup halak Kristen ubay na didok. Akan martua ima naso olo kompromi tu hajahaton. Jangan mau kompromi dengan kejahatan. Wingo doang manginang ditiki makobasi di Penang. Jadi olo do tong iba mulak marminggu rak matong nongkrong do akan naposo bulung. Ay siya 10% naposo bulung do tong aka jemaat na. Ala rap hami marbus sian gereja saat tu aka inganan ni penginapan ni aka TKI. Jadi 40 menit mai. Apalah di julu ni mol ma jabu tempat tinggalku. Jadi Roma halak itu jabu. Inang, gak usahlah kita masak. Kan baru gajian, makan di mall aja. Inna, boy don non sahuria mangan di sadainganan. Ima alani kompak ni akan apa sebulung Batak nadong di san. Dung manga kami songoni HP adong do piga-piga halakon nasodong identitas na. Lapatan na ilegal ibana disi. Jadi dang adong pasporna manang permit nagabi KTP na isarana songoni madohono identitas na bahwa dia adalah pengunjung atau pekerja disi. Mungkin alana seharusnya resign dang mulak, seharusnya ibana dang dope boy karejo disi, alai dipaksaon ibana karejo dang adong permit na manang na pasporna dipaksaon masudi. Ujung na rak mahami mangan adong mana sa meja do ibana tikiro rajia de pareso maaka identitas paspor dang adong punan ibana nasa meja ikon hona takut deh dang olan nasa halaki lapatan na sekongkolon dianggap dohot naso adong identitas na. Jadi songonido na naing dohonon na tidak boleh kompromi akan kejahatan na manginang. Molo adong isarana amatana di jebu olan na manakoy ulon na olan inatana do iya nakon na maboto aka tetanggana dang maboto sa jebui nga sekongkol jala kompromi nga perdu sa bibana disi. Jadi hati-hati sekongkol atau kompromi dengan kejahatan dang jupangan aka kebahagiaan disi alai aha do jupang na di dokma di hatani di bata obar tu jamitat tasadarion songon orbuk na hinabakon ni alugo do nasida tamu to do orbuk ate debu molo di hatani Indonesia di dok sekam ini adalah kulit gandum yang pada saat itu orang-orang Israel mengenal itu dan pemazmur ini memakai kata sekam supaya mereka lebih mengerti nah atau panon hinabakon ni alugo. Jadi tidak punya ketetapan untuk berdiri. Dang hot ojahan ni hudulan na do parjongjong na. Dihita adat Batak pesongoni do. Parhudul do parjongjong manutun taringo tu identitas ta. Alani ido molo adong ibana horong hula-hula ninna kan. Ape Roma inatay lau marpesta pahian nadang suman songon hula-hula olo do dihatay hala. Ido tahe yang manginang. Ido dah. Dipakai wana ma misalnya pakai jeans ibana anggoy hona rehe halak mai kan ido nuai jala ikon iboto do parhudul na do parjongjong na los disido hataridaan ni identitas na kita juga demikian sekeliling kita menentukan siapa diri kita monojut kita makatatai do akasatabi na pahata-hata halak lambat laun kita juga akan tertular monojut kita makatatai do situa
isarana na olo mangalihon po datu hita dungi mangaraho kita asa ringkas pertanyaan parmingguon. Saya yakin lama kelamaan kita bosan dengan kemalasan itu, akhirnya kita rajin. Jadi iko mana do memfilter, kita bukan sedang membuang orang lain, tidak. Alai filter, penyaring, riko do dinalaho manutuhon identitas ta isi do kita sasitong na namanguluon. Apakah kehidupan kita ini lebih cepat terpengaruh? Kalau cepat terpengaruh maka pengaruh yang baiklah yang kita dekati. Alai mono sohatok do hita terpengaruh atong dia masih ulang onota tabuto mahadiri tata evaluasi mah jala tapa jonok-jonok ma tuhatani di bata ido nani do nahata martua didok par pesalmen hobar tu pengalaman na nagabi pakat tidak kuno ni haporsion na say patik ni Jakoba do lomo ni rohaku ninna. Perjalanan panjang ini yang kita jalani ini amanginang seperti seseorang yang mau menuju ke satu tempat yang sangat jauh. Tentunya molo adong sada keluarga naneng borhat tu perjalanan deu olo do pikiran niya matai manang inatai agu ya mang sotong manok kami kecelakaan lak mate masa keluarga ayo lo do songoni kan ya do hamu songoni misalnya lau borhat sada keluarga tahe danganung na tinggal geria dadong do songoni naneng marpesawa ibana beda lah tiket kita ya nak kenapa ma iya nanti kalau kenapa pesawat itu mati pula kita semua indah muse. Olo do songoni ala ni biar ni rohana. Aido kan alai molo adong do di pikiran na ali Tuhan mangulu manang mati peau ho di Tuhani ninna gabe boy do honon na saya yakin kalau saya ikut aturan saya akan selamat ikut hidut tong di pikiran. Jaladang roha biar nalahu mangkui pikiran mabai kita belum berangkat sudah tak selamat. Jadi ido na naing dohonon na monodung patik ni Jehovah dolo moni rohana. Ada aturan di dalam kehidupan kita yang membuat kita berbahagia. Monodung panako na berhasil di mana manako dapo nama gudang dang sonang pikiran yon ikon takoon na muse dibain sakap na law manako tu akan na mangihut. Jalanang buas dang lomo rohana molo dang dapo godang ima pikiran niya kana manakoi aka perjahati dang sonang rohana ya do di boto kamu martangi yang panako martangi yang do panako dah asonang kabutuan tutu hamu sih may didok kan ido bahasa senyum hamu na ya do manako jala mo laka panako pe martangi yang do yakin mahamu sih apa yakin niya do Tuhan unang mahabutuan imatang yang na dihingo do majo Tuhan alay dang bisa dari bana na chat na diulaw ni bana ala ni ido holan patik ni Jehovah do nagabi halomuan ni rohaku na pature-turehon pardalanan ni nguluku. Orang yang tidak menaati rambu lalu lintas itu pun bukan hanya satu atau yang melanggar situ saja yang akan kena bahayanya, sekelilingnya pun akan kena bahaya. Sada do iya nakonna hape sada pe maol di pature-ture mar narkoba muse do di sinatoras na marsai dohot atong boha ditinggal ko makan naulon na jati saliling adong pati ni Jehovah na mga batihita laho mangulahon na jati atong dia ma lomo ni rohani di mata imata ulahon dung ini do masai dipikiri rohana do Arya do borngin Arya do borngin lapatan na ini adalah terus menerus samanginang. Bukan karena kita suka cita maka kita akan terus-terus membaca Alkitab daw. Manang mabigi YouTube jamita. Jujur songoni kan. Mulaw tumangyon jamita ibana. Hari Sabtu ini nga dibigi ibana jamita. Nuay nga canggih. Boy do dibuka YouTube. Unang-unang lo bisin par jamita do pangaradio niya karuas nuay ngon. Nalaw tumangyo jamita. Itu karena rindu. Ada masalah di situ? Tidak ada masalah. Alay unang pakai hatawommu. Laho madok adang jago pad di tahun macamita ayu jago na di YouTube na hubereng na tuari na muse kan gabi manggurui ba na di rohana gabi dang behata ni di mata na dipikir-pikir rohana Arya do borngin na law paturi-turehon dirina pauli-ulihon pangalahona taingo mara si Joshua te ditikina di lehon si Musa mandat untuk melanjutkan kepemimpinan kepada si Joshua. Ado didok si Joshua dipakat tidak konon na
asa sarupa mado na didok perpesalmenon dipikir-pikiri rohana mahatani di bata Arya doh borngin molodung di pahusor-husor di bagasa rohana totu boy mai nalaho mabain labok pakilalaan jala songon parbueni haudoi manang hau na disuan ditopeni batangaik mo lohot doi bana tuaik secara khusus untuk sumber kehidupannya, maka dia akan terus tumbuh dan bahkan berbuah. Ido nakin edeta buku de nomor 723 do tahe pitu do naing upili asamar parbue hitana pinilit ni tuhata molo na humato ita mangapil edeta ringo tu parbue ni akahau ima buku de nomor 242 ayat 2. Saisongon hau nadinggan ho ramos parbueni bulung nape naulido atong say tirui boy tayo deho ni boy hianate alana Peter boy do masuk musikon di ba nilang boru silitonga man sa musik saisongon hau nadinggan satu marparbue bulung na peuli ala ni jonok doi bana tu batangai sumber kehidupan. Seperti itu pula kita. Yang kita harapkan dari kehidupan ini adalah berbuah banyak ramos parbuena los boido bulung na peuli. Bahwa kita ini bukan hanya diharapkan diri sendiri untuk berbuah, tapi Allah yang menciptakan kita membutuhkan adanya buah dari kehidupan kita. Jadi holebatu pe boy do marguna lamma dirita namar hosa boy di leon habisuhon ikon marpar boy na uli na dinggam mahita. Kita bukan seperti sekam tadi yang dihembuskan seperti saja sudah langsung habang dang tarida bebana alai halak na pursia. Nah hinalomohon na hatani debata la bohape pangulus nia logoi tarhira negusang pakilalaan na ala ni sitaonon na molohoddo ojahan na dipatik ni Jehovah pos roh hadisi kebahagiaannya tidak diukur dari penderitaannya tapi kebahagiaannya diukur dari kekuatan Tuhan yang mematangkan dia untuk melalui setiap penderitaannya. Ido dihirim akka parpesalmenon dinadidok martua ma halak nasai di lomoh rohana patik ni Jehovah jala dipikir-pikiri rohana hata ni dibata Arya dohok borngin Maria manginang tunaikan tugas dan tanggung jawabmu Bapak Ibu mari ajarkan yang baik kepada anaknya tapi berdasarkan firman Tuhan bukan berdasarkan para ahli saja alani karakter itu dimulai ditanamkan dan ditumbuhkan dari keluarga. Unang sanga salaman dasor sega luhutan unang sanga songoni. Unang sanga panol solion na masa di pernguluan muna. Alana adong dosa dapat dibisu madok iman na margor Woodrow Wilson panurakna molo di langsung ibana WOODROW imaguarna. Walo Wilson kang ngataboto didok songonon. Jika Anda kehilangan uang, Anda belum kehilangan apa-apa. Jika Anda kehilangan kesehatan, Anda sudah kehilangan sesuatu. Tetapi jika Anda kehilangan karakter, Anda kehilangan segalanya. Jangan sampai identitasmu hilang sebagai orang Kristen, apalagi halak Batak Kristen muse, jangan hilang. Tetaplah berdiri berdasarkan firman Tuhan, bukan berdiri atau duduk berdasarkan perjahati manang orang fasik na didok di hata Indonesia. Dia ma jambarni akana burjumar rohai ima martua taruli hagugon. Dia ma jambarni halak naso naolo mangihuton tahini perjahati didok dison di ayat 5 dibaheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman
manangdang tarbahen akka na burjui jongjong di luhutan taula koda di baheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman manangdang tarbahen akka pardusa jongjong di luhutan ni akka natigo rohaninna. Jadi orang jahat itu akan tenggelam sendiri. Lonong do dibain akka hasalaan na. Habutuad do ya manginang. Cepat atau lambat siapa kita akan diketahui oleh orang lain. Apalagi parsaur kita pitor botoni hala doi. Atong dia masih ulah konota kita mama milit. Songon edeni sekolah minggu di dalam dunia ada 2 jalan lebar dan sempit, mana yang kau pilih? Yang lebar molona sopitin nah kita mana boto dia dosi pilih tota. Apakah kita mau mengikuti jalan perjahat atau jalan imana seolo mengikuton tahini perjahati? Karena kebahagiaan kita ditentukan dari apa yang kita lakukan dan Tuhan juga melihat apa yang kita kerjakan. Taulahu manadengkan hobartulo moni rohana asa ganup hita gabe halak na martua. Nuaing boy mahita te makatatai sa do na humaliang ta kiri kanan martua maho ate manginang tay do majotu siya mundo abirang ta. Buasa mikil nasuolo do martua. Danggay tidak molo didok martua mainna, molo didok martua labatanna berbahagialah engkau amang inang asa ganup kita namulak tu bagas tabe molo godang pes pikir honon ikon boy do gabi halak martua dang penderitaan ni mabayenau gabi lonong diaka si taonon ni pikir aku Tuhan ido margohoyonau. Amin martanya kita. Jahuba di bata amanami na marhabang sa di banua gijang mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho di loko hai pason las marpung di minggu eksaudi di bagasan basot Tuhan mamuji ho dohot manangi ho barita nauli saya suam mai tu rohanang pikiran nami Tuhan nagabi ujahan nami lau mangulaon akka tahim hobartu hatam nabadia nanang hutangyaw kami ali di bata amanami las rohanami Tuhan dina hutangyo kami titing na masa di huriam dina seorang sadadak danak buru di keluarga ni amang Charles Pesiahaan inang boru situ morang sayang gia ma Tuhan ibu rumah godang danaki jala di leo ko hai pason tu nato rasna jala di leo ko akka rezeki itu nato rasna lau manggohi akan nariko tu yanakonna ali de bata manami songoninang periodisasi nang masa di huriam los di hari Jumat boy mardalan audit di hari Sabtu boy mardalan serah terima fungsionaris sadarion di pukul 10 di parminggo nami patupama pelantikan fungsionaris naib baru patau nasida Tuhan marhitena di jalon nasida akka jabatan di huriamon mabain turema akka pakubasyoni saluna gabe pilihan nami di pakubasyon nami ali de bata amanami songoninang akka pakubasyon ni di huriamon koinunya marturia diakonia say homa Tuhan paingoton akka parpunguan naikon marpungu ima remaja na po sa bulong punguan lansia dot akka punguan kategorial songoninang dewan diakonia seksi sosial nalahomat dulo akka ruas na marsahit utangnya ko kami matuhan amang desiahaan inang manurung boru syobing lusi boru lubis inang manulang boru pasaribu inang erneng bulan boru marbun Jonathan P manurung Leonardo Silalahi inang Ersi Tompul boru hutagalung Catherine boru lubabatu maradu sudi Tuhan di bagasan parsahiton akan nonong lansia pe Tuhan molo si patamar ngiluti pardagingonna say homa margogoy hon nasida jala mangalehon hai pason tu nasida pasu-pasu akka keluarga na mendukung na majaga na kanamarsahiti asal leonung toktong hai pason tu nasida ali Tuhan songonin ng panitia taun oikumene inklusif pesta gotilon hut ni huriam na marapot di hari Rabu di ganuk minggu Tuhan nekon marapot say homa Tuhan madongani nasida nang hami saluhut akka parhalado na mendukung
do sudi ruas ni huria mo Tuhan. Asatu remar dalan parnapotoni boy hulau kami ho Bartolomo ni roham. Ali Tuhan om matangi yang nami nahu pasatami marite anakmu Kristus Yesus si paluaham ni martanya kami tuho. Amin. Mari di mahitahu tapasa mapilia tatujulu. Tuhan
kata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salu silelo na dinggan, dot nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni Uriam doot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni sileon-leon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Say pinarbadia maguarmu, say ro maharajawmu, say saut malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarananguluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesanami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasorhon ma damena tutotim.